Dwi wedi dod i pentra Cwsglyd Penmachno i gwrdd â pedair cefnogwyr arbennig tîm y pentra. Heddiw, dwi'n ymuno â'r Machno Mafia. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i gwrdd â'r don o'r Mafia gynta. Gawn ni weld. Helo. Helo, sut 'dach chi? A p'run 'dach chi? Neli dwi. Neli 'dach chi, wel Malcolm ydw i. So dwi ti weld o'n iawn? Iawn ta, lle ma' lleill? Mae eisiau'n hôl nhw. O, come on then. Awê â ni! Oh. Wel, Malcolm dwi, p'run 'dach chi, plîs? Irene, dwi weld ar y crys yn fan'na. A Gwendoline. Gwendoline, yes. Gwendoline. Dych chi'n swnio fel rhyw brenhines yma, Gwendoline. Ti'n rhewi? Ynddo. O'n i'n yma just. Ti'n gwrdd mynd o'n i bob gem? Ynddo. Ar y ganol o'na. Helo! Ydw i'n saff? Wyt, ti'n gan saff, mae gennau fyny gam. Arglwydd, mae siarad lwc i fi! Fel hyn ydi bob dydd Sadwrn? Ia, bob dydd Sadwrn. Bob gem? Bob, da ni'm di methu'r un gem. Na, fo. Home ac away. Be ydych chi'n wybod am y tîm arall mae heddiw? O, maen nhw i gyd ar tax rhan fwya ohonyn nhw. Pwy'r un yna chi sy'n mynd mwyaf nervous cyn gem ta? O, am y ffrynt. Irene sy'n un mwyaf nervous. Ond sy'n rhaid i Dylan i chlustia. Pwy dy'r un sy'n trio braibio'r dyfarnwyr ma efo rhyw sws bach neu beth? Elizabeth. O, chdi! Ia, ia. Yn gweithio? Yndi. Ges ti red card un tro, ba? Pwy gath red card? Gwendoline. Gwendoline, ges ti red... Do, medda nhw, dwi'm yn cofio. Ges ti... Be nes ti neud? Dwi'm yn gwybod be nes i neud, Neli. Dwi'n rhegi ar y ref, nes ti? Ia, regi yn mawrach. O, dyna fatha chdi. Gwendoline, ydi? Ti'n mynd nabod fi. A faint o flynyddoedd dych chi bod yn gwylio wan? Blynyddoedd a blynyddoedd. Tua 40 years, dwi'n siwr. Fwy fi, Gwendoline. A chwanag. A mae'r teulu, teulu Chdi a ni ffwtbol 'di petha nhw 'di bod erioed yna. Ia? Ia. Pan mae'r dyfarnwyr 'ma'n cael penderfyniad anghywir wrth gwrs Ia. yn erbyn Penmachno. Gael, gael reit amal. Sut dach chi'n cael eich emosiynau drosodd iddo fo? O! Gael o'n bob peth da. Wbath off dach chi'n feddwl oes, ia? Dim yn fama, yn erbyn Mochdra, nath un ohonoch chi codi yr hen sgert neu rhywbeth i ddangos i phen ôl. Ia! Chdi de? Elizabeth, Elizabeth yn fan'na. Be oedd hynna i godi ofn arnyn nhw? Ia. Neu neud nhw'n exeitio. I exeitio nhw? Ond di gwneud i diwrnod yn does? Gwrandwch genod, sori i ddeutha chi, mae'r dyfarnwr newydd ddeutha fi efo'r eira'n dod i lawr, mae'r gêm off. Mae wedi cael ei ganslo. Blinking heck. Blimey heck. Iawn. A da chi'm yn cael mynd e, heb rhywun ddathlu gôl. Oherwydd dwi'n mynd i sgorio wan a gewch chi ddathlu. Iawn. Two, four, six, eight. How do we appreciate M-A-C-H-N-O, Machno!